Достар, бұл хоррор видео басталмай тұрып, мен сіздерге бірден айтып кеткім келіп отыр. Біріншіден, бұл видеоны түсірген кезде мен OBS деген программаға түсірдім веб-камерамен түсіру үшін. Сол кезде мен өзімнің настройкаларымды дұрыс қарамай қалған сияқтымын. Бұл ойын чуть-чуть қатып тұрды басында, орта жақтарында, соңында. А так, ондай қатты көп қатысы жоқ. Мен ойымша сендерге бұл видео ұнайды деген ойдамын. Келесіде қатырмау түсіруге тырысам. Сіздерге приятного просмотра. Достар, ассаламу алейкум, сіздермен бірге Варке. Бізде бүгін бір необычный хоррор ойын. Менің қасында қазір Мегіздейін, амадасы жүр. Ассаламу алейкум, достар, бәріңе. Так, бұндай ойынды біз негізінде бірінші рет ойнап отырық. Бұл кішкене мультияшны, бірақ скримерлері бар, бір хоррор ойын деп айтты. Бір трейлерін қараған кезде өзімізде көрдік. Енді көрек қандай ойын екен. Если бұл қорқынышты олмайтын болса, алдағы уақытта одан да жесткі қорқынышты хоррорлар түсіретін боламыз. Кеттік, не де болса. Бірінші рет ойнап тұрмын, анандай хоррор ойындары бұрын CSGO-да андай кастомный картада ойнап барып едім. Так, міне тұрмын ғой. Тра-тра. А что за музыка на ушишь на? Ушишь албасный. И вообще ха-ха, но как мультяшный біріншіден, да? Бірақ қара сертибиені тұр қапталында, да? Соған қарағанда. Азайтпау керек сияқты, хп нешін береді, потому что бізді хпімізді азайтатын адамдар бар болып тұр, қара. Так, в общем, достар, мен деген бір минутқа YouTube-тан қарап жүрдім, басын қалай бастау керек екен, ұзақ болып кетпес үшін. Мына жерге кіреміз екен, хардкорды басамыз, да, егер де кәм жестко пугающий зат болу үшін. И база данныйға басып, мына жерде школаға начать операцию бастау керек екен. Қазір басталады, микс. Ага, войдите в школу, зону, школу зону, в общем. Школаға кіруіміз керек, астына мына жақтан кітірілмен. Кітірілмен, кітірілмен. Енді неде болса, школаң ішінде бір жаман бір деңе болып атыр деді ғой бізге деген. Ема уже хоррор музыка басталды. Так, так. Everybody here! Бұры шыңғырды, бұры шыңғырды! Мені алып кетті! Білмейм, естейін, скрипса. Білмейм, мені бір қатын алып кетті. Ема, найдите в комнату, в которой проводится ритуал, дейді тұр, ритуал жасайын деп отыр, мал! Мені қамап тұсаты! Қынақтасы сен? Мені алып кетті бір жерге, ритуал жасайтын жерге, қамап тұсаты мені! Ема! Ема, шошып кетті, бұл! Ей! Сақтақ кеттім? Өлген жақпын? Хорош, мен осы бір жерге алып кетті, бір комнатаның ішіне кірдім, и мен решеткіде қамалып тұрмын данный момент. Ема, көрсетеді. Найдете в комнату дейді, сен мен табуын керексің. Мен тірімін, тірімін, микс тірімін, құтқаршы мені, құтқаршы! Мен ұра алмайым, затты алмайым. Опа! Алай маған келіп, не істеп жүр. Опа! Мына қалай, так. Вы можете быстро открыть его с помощью друзей, дейді. С помощью друзей? Микс, сендеге мен қасыма попадаться ету керексің, походу, бар ғой. Өлем ау осы шамасы, 20 қыты менде. Артынан кетті мен. Өлтіріп тұрады мені. Жосе, мен қасымнан шығасың қазір. Мен қасымнан шығасың қазір, по-любому. В общем, бар ғой. Опа, не бірден көрсетті тұрма. Сен тірілдің аяқтан, Микс. Мен сен көріп тұрмын. Жатырым. Жалпы жатырған көріп тұрмын. Мен общем бар ғой. Жатырым мен. Мен общем мына есікті ашуым үшін мына қызыл заттарға тигізуім керекпін да. Бастан бастау керек сияқты. Бастан бастау керек, екіміз бірге ма сонда? Иә. Мен нокнутый оқып қалдым. Сен жатсың, мен сені көріп тұрмын. Мына есікті, достар, ашу үшін мен қасыма адам керек та, чтобы екіміз бірге ашуымызды да, мен жалғыз өзім аша алмай отырмын ғой. Сондықтан да Мегізденді тірілту үшін қайтадан басынан бастаймыз. Шыққан жүр, шыққан жүр, мал. Тарақандарда. Әне тұр, әне тұр. Міне, дәл алдында кукла тұр, берген, не қара. Сол алып кеткен мені. Әне тұр. Міне тұр. Мал көрдің бе? Малды қара. Открыть дверь. Жүгіріп келе жатыр. Микс! Қаш! Қайдасың? Мен сен қасындамын. Не жоқ, құлып кетеді сен моментально. Қорқып кеттің ба? Ема! Дәл алдыңда тұрмын ғой. Анау пышақты айтта қашып кетеді екен. Понял, ема, ана жақта біреудің трупы жатыр. Анау просто сені пышақтады да, бүйтіп бір тілді де қашып кетті. Моментально. Мына жақта біреу күліп отыр. Найдите в комнату, которая приводит ритуал. Мені мана ритуал комнатаға алып кетті ғой. В общем, сияққа баруымыз керек. Ревик! Пули! Ревик тауып алдым! Анау келе тұр! Келді! Каз, жарам, мал, бері кел! На! Өлдіп!
Ойдан! Чимаа. Найс натуре 2 ок. Так. Ана маңдайнатчы, маңдайнатчы мына. Я, я, я. Осы қатын қол сен ұрлап кеткен. Міне бір тағана мал кедір. А, жоқ, мынау кішкентай бипе ме? Бипе ғой, мына бипе ғой, бипе натшырпы. Тұрды мынау. Мазатта! Қаш! Микс пен жүгірдім бір жерге көтеріл бергере. Ойбай! Ойбай! Әңмейін тарған ма? Білмейім қалай береді. Үш! Айна, үшіндегі оқталшы сен. Үшіндегі оқталшы сені. Яқты тағы бір оқтыр. Кас, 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 кас. Мүшкі ләқті шырып. Күліп атыр бұл. Күліп атыр бұл, мал күліп атыр. Ана, күліп атқан астында тұрған. Жүгіріп кәдір, бұл жүгіріп кәдір. Атта, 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 атта келді, варке, атта келді, атта келді, атта келді. Қааааш! Асында пышақты айтқа мені. О! Мандайына, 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 жапсыр. Бұрау деген, бірлет. Әпте чекі маңын ұзат. Ішіне бірден жатыр. Ішіне бірден жатыр. Ана, ошым, сен тілет, да? Қашық бетет. Перевязк, перевязк, о, все. Перевязк қаптым мен. Хорош, кетік жүр. Кетік, қайт тірлет, да, малы кәс, қайт тірлет. Тілді, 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 варки. Хопой, хопой, менде аружы жоқ. Ұйықтат жүр. Ойбай, ана, кукла, кукла, ойбай. Қазырт, нау. Білмей? Сені ключ. Ключ, ключ. Албасты тірілме. Ашылмайтын, да, есікті кіміз. Ааа, мал, мал, мал. Қайт Енді ата алмайым. Аштым, аштым есікті. Хорош! Келе тұрым! Ұбай мен дауысын бұзылып бір. Шап есікті. Есік жауап тұрсыз. Анау қайтып келе алады қазір. Оқын яқта. Алам, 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 алам. Бұрысы. Ошым, достар, мен деген қаттай хайлаватыр, мен де сендерді шошымаң. Мен дауысым деген кәм қайрылып кет, қарылып кетті кәм айқалайым деп. Жаман көтім түсіп кетті, пашам айт. Анау қаз қайтып келеді, Микс. Менде көк кілт бар менде. Әлі ма? Әлі бар ма? Менде де бар. Бар бар, иә. Е, может, басқа жаққа кетерміз қазір, мынаны ұйықтатып кетейін. Давай. Анау Әне кет, кет. Кет, кет, кет. Мандайдан қолына төре. Қаш. На шкаф, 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 шын қарау керек. А! Эш. Шеді мына шеді. Ема жүрегім. Жүрегім, жүрегім. Жүрегім менің жүрегім. Соға берші, соға берші. Так, так, так. Тұқан, мал тұшқан. Ана қайтып кетір. Соқ, на төре. Аузынан на төре. Нағыз қасын күліш керек екен. Хорошо. Хорошо. Мен оқ іздеп жүрмін. Тек оқ іздеп жүрмін. Микс көтер үстіне, көтер. Патроны, патроны. А! Бля, жүрдім, ема қорыққаннан ат жүрдім. Мына мал натуре скример. Микс үсте көтерілуге болады. Кірем бірінші. О, жерде қаға жатыр. Ано кет, кет. Ано кет, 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 кет. Я больше не могу здесь стоять. Я не мог найти выхода. Я теперь не могу одиночество. Извините, но я хотел бы попробовать дить. Ага. Я, в общем, бізге цель, Микс, цель. Қара, қара, қара. Найдите в комнату, которую проводится ритуал дейді. Бізге ритуал комнатасын табу керек тезірек, понял? Мана сені қаяқ қалып кетті, мана сені. Мана со білмей маған деген ана адамның тек түрін көрсетті ғой. Қаяқ қалып баратқан көрсеткен жоқ маған деген. Понял? Мен сол үшін білмей тұрмын. Енді қазір қалайда табу керекпіз соны. И ары қарай басталады. Астында, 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 астында кетті, астына, астына қарай. Астында, астында кеттік онда. Кеттік мына жақтан. Бір қарап шақ, лут жоқ па екен? Иә, сол маған патрон керек негізінде. Екі патрон тек. Не де болса? Е, 35 қып өліп қалмаймын мен. О, патроны. Ал, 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 ал! Ал, ал, ал! Это мой, это мой, это мой, опана. Так, срубить, ко, просто срубить, Микс. Топор на туре, аузынан тек. Мен бірінші рем, ана мал алдымыздан шығу мүмкін, пышағымен. Ненормальный черт на туре. Келе атыр. Астына қарай түсу керек, айта жат, дым жоқ бізде. Е. Келді, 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 келді. Мына тұрыптың жатсың қара, албасысың жатсың қара, ауыз ашық қалған. Жағын сыңыр өлтірген екен, не де болса. Шырып атыр, ауыз сасып кеткен. Мына жақта есік тұр, мына қарата кеш не? На жақта есік тұр. Пули, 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 пули. Пули, пулички, пулички. Да, перевязкам мен өзіме алым. Алып сықып алдым. Да, хорошо, менде де алып сықып, нормально. Давай, жүрек. Кеатрке. Қайда? Кеу жақтан кеатр мен алдымызда. Жат қой ма, Тори. Хэдшот қой тек. Аудитория. Балдар отыр, балдар отыр ішінде. Клинг балдар. Қалайсыңдар жігіттер? Балдар қалайсыңдар? Амансыңдар ма? Қалай сабақтарың? Жақсы соққа атсыңдар ма? Мына пули алынбайды мынау. Пули алынбайды. Я не могу больше. Вместе пули дейді. Микс алшы сен. Оғын көп қой сен ғой. Иә, менде 6 оқ уже, 6 оқ деп. Алдым. 6 рет құлата аламын аналарды. Так, тағы пуля, алуайын бәрін. Алу, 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 алу. Так, записка жатыр, записка. Оқ, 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 оқ. Так, оқын деп жатырмын. Мы нашли записку. Речь идет о команде, которая нашла красный ключ, но застряла в углу дить. Прочитав эту заметку, мы начали оставлять заметки. Эта команда застряла в раздевалке дед.
для девочек. Постараемся туда добраться. Так, понял. Қыздардың раздевалкасында, в общем, біреу қамал қоған ба сондай бірдеме, бізге красный ключ ұстау керек. Е, мына мыналардың, мына отқан жерлерін қарау керек, мына ашылуы мүмкін, мына енді ящиктер деген. Вот сол жерде ключ болу керек шығар енді. Мына жақта дым жоқ па еле? Қалай чисто тек пуля алу үшін кірген шығармыз, а? Жүр. Пестик бар менде, қорықпа. Так. Ритуал комнатасы. Опа, ана бір жерді аштым е. Ну что? Здравствуйте. Ну дала ма? Дала. Ашықпаймыз, до конца ойнаймыз. Дала ашықпаймыз. Мынаның ішінде скример бар. Яри, скример бар мынаның ішінде. Фанама. Так, пули, забери. Пули за... Уууу, шушып кеттім ғой ема. Аузымыздан кішкене бір андай сөздер шығып кетіп отыр. Пикать етіп отырам ғой енді. Все болмам, пуля снимать артық. Көп менде де пуля. Хорошо, кеттік. Далам, просто дала шатын жер шығар, Ойма, дала вообще отырмыз, жүтек кен кеттік. Иә, үйірек шығарсын, үйірек. Мен ойымша бар ғой, мегзин. Ар жақ қарата баруымыз керек. И сол жақты ана чортты ұйықтатып, ары қарай кетіп қалайық дәлші, да? Екінші жақта дым жоқ, көрдік қой. Мына жақ қарады өтік өт. Ей, мал, мына жақ өтік өт, не? Микс кел. Эй, осы жерге мана мен саған бараттым, аға атат. Ұйықтатып кеттім малды. Патроны. Осы жерлерге алып кетті ғой мен жаңа микс. Иә, осы жер, алдымызда ғой. Квинт, забираю мен. Мына. Пароль подбирать ету керек, не қадай. Пароль. Ош, 2-1. Так, берсіз, яқта запискіні оқы жүрейін. Короче, на крысалар бар ғой, крысалар. Ага. Назадға күш беріп атыр дейді, на өлтіру керек крысаны. Крысан, енді сен кубалда мен сені өлтірмесең, мен просто так ата алмаймын. Нақта бір мал тұр. Өлмейді мына кубалда, атық барасың крысаға. Өлтірдім. Микс, мына комнатаның ішіне кірейікші жүр. Бір комната тап, новый. Мына жерде бір қызыл шкафтың ішінде бір қыз отыр, мына жақта бар. Ритуал мына жақта өтеді ау деймін, ритуал мына жақта өтеді ау деймін. Бұрдың доптар жатыр мына жерде. Спортзал ғой. Спортзал, иә, спортзалда да бірдеңе бар шығар. Подсказка бар шығар спортзалда да. Міне, микс! Мына жерге қамап кетті ғой мана мені! Осы жерге қамап кетті ғой! Таптық! Ритуал осы жерде өту керек міне. Ритуал осы жерде өте ме екен, қай жақта өтеді екен, а? Неде болса, міне осы маңайларда әйтеуір. Осы маңайларда. Или ана кодпен тұрған. Мынау не, че за маймыл? Записка! Так, записка, не істейміз. Так, найди стечи действительно легко. Мені! Микс! Қашып барады. Мен оружием тастап жүрдім. Блин! Микс, оқшым сен прикрывать істем. Мне нужно найти пароль к двери дейді. Да! Открыть дверь дейді. Да! Есік кодлокпен тұрған. Я! Ашу керек, соған пароль керек бізге. Қаяқтан іздесек болады, мына запискілерде бар ма екен әлі, а? Яғни бір не керек қой бізге деген. Мына жаққа да тағы да жүруге болады, мегзин. Манағы жер ғой, мына жеріміз. Жоқ, мына қапталы вообще басқа. Мына жаққа ма? Мынаны ашып көрейік. Жақта аштым бар ке. Міне туалет. Малгиатр. Ұйықтатасың ғой тек. Мына екі бипе ойнап отыр, екі бипе. Жабысып кетпесін тек. Бипе деп отқанда жабысып кетпесін. Пашамайды. Мына жақта дым жоқ. Опа, что-то вижу, красное. Красный ключ нашел! Хорош! Нашел! Что там? Куда надо? Куда надо? В общем, короче, шкафчиктің ішінде кітап болады, сол кітаптың ішінде кодлок болу керек, қателеспесем бар ғой мен. Аха, хорошо, харкаш. Қорқытты ма? Да, просто мынау құлақ қалды мынау деген. Мен кәдімгі сәл суыққа қорқа беретін болыппын, пашамайды. Міне, гардероб таптым. Қызыл шифонері бар, гардероб керек бізге. Қызыл шифонері бар. Міне! Нашкол! Қызыл шифонер. Ар жақта көп болды, мына жақта дым жоқ. Иә, дұрыс айтасың. Мына есікке шашылмайды ғой. Кеттік обратно. Міне. Яқта болды ма, қызыл шифонерлі көп. Қызыл шифонер? Қара жерік штакан. Міне. Так, е басыла ма, менде ғой қызыл ключ. Екімізде шаламыз. Тиха, мына малға тұр, ұйықтат жүресің ғой, тұр. Баби ти то, оны тұрмайтын. Жоқ, мынау тұрады сөйтіп, тұрады мал құсап. Микс, новый дверь. Опа. Нашел записки. Записки, прочитай. Если не ошибаюсь, в главном офисе был ремонтный диск. Вот туда никто... Аппаратор, варки! Аппаратор! Иду, братишка, иду! Кайдалкпет!
тұр өсені! Мана, затқа спортсалға аппаратыр мені. Кілтеп сәнгелатыр. Орки хелпа. Тұр анаң, басынан аттым! Главный офис тау керек біз. Главный офисте диск бар. Диск. Хорошо. Главный офис. Қаяқта кен главный офис? Главный офис бар ғой, менің өмші ана үстінде тұрған екінші таждағы есіктер бар ғой, мана білесің бе? Закрытый. Вот соларды ашуымыз керек. Может, сен қоңдағы балтаңмен зындырарсың ана есіктердің. Көрейікші жүр. Қай есіктерді? Екінші таждағы есік бар бір, ондай сол балтамен зындыратындай бір не тұрған. Кетік жүр. Мына полностью қарай, мынау шер офис мүмкін. Жоқ, офис мынау емес ол. Жауық тұрған есіктер яре. Жүр, кетік жүр. Қазір. Аршылмаймын, кетіп бірге. Бірге жүреміз, бірге жүреміз, ана алып кетеді. Нан, Актори, ал басты мал. Сол жақта тығылып отыр ма, осы жақта бір қыз. Міне, мына есікті сындырып көр. Мал. Сындыра алмайсың да, никак та? Жүр, о! Айттым ғой! Сындыра аласың сен. Главное, он всегда у всех жесткий диск был грек. Топ, жесткий диск! Так. Так, револьвер! Братишка, саган, револьвер! Опа! Бирайно! Лехтер, китик, черевик, пин на туре. Патроны есть всегда на туре. Го. Жесткий диск, да, алдах, инда, она бульми игра таки тикчер. Бригижик, она албас, казал, какой ты мукам бзе. Игзин, артнас мы? О, бинт, бинт, алвас. Поназвал. Жесткий, блин. Кетра на мал. Ихта на туре! Мигздино, косватром. Компьютер го отрадом. Я. Хорошо. Из чех поем. Так, походу косватром компьютер да. Починить компьютер ды. Пароль улугарик, окей, пароль улугарик. Татар, компьютер да почините эту гурик, ухалай почините темикин. Так. Минди какой-то диск пар. Минди ты диск торсол. Синдикинго, я. Общий. Так, а? Так, Татар, нажмите запускать компьютер. Так, Халай, на, почините теткин, минсон указывает, сунувалум грик, мендигин. Может, ком, не шатчар, а? Так, починить компьютер. О, я салта компьютер. Джо, вот почта на бассан, синий экранчик будет. Солго мин септураном. Нажмите, чтобы запускать. Так, нажмите, чтобы запускать. Потек чисто. Компьютер запущен. Да. Чехол для компьютера. А вот так порал. Синий экранчик будет сразу же. Уйбай, оғым тратит койдым, башшамайды, оғым тратит койдым. Ане, көрдің бәз, сені экран шық бетеді. А мен қолында жүзге дейсік бар. Қалай пачин істі өгірек ем, білмейміз енді. Табу керек, қалайда, табу керек. Может, компьютерді қоспай, чинитет етчер, а? Так, микс, екінші жажда, микс. Екінші жажда бір есік бар, мана андай, ашылмай тұрған. Көз оны ашайық, жүр. Оғал бітейін, ана, оқталды. Алдым менде. Хорош. Жүр. О! Реакция бешеная ғой бізде. Кеттік екінші жажға. Албастының баласы. Мана андай қылып сен ашуың керексің. Екінші жажға есікті, понял? Патрон. Кеттік, мына есікті аш міне. Найс! Бак, кетті, ар жақта адам тұрып жатыр. Бақыратшар. Ой, қорқынышты. Таптық біз. Ритуал жүретін комната таптық мынау. Ритуал жүретін комната. Понял? Я! Ритуальный документ таптым. Вот код таптым, 68, 59, 68, 69 код. Окей. Бізге ана красный книга тау керек, турт свеча керек, бір маска керек, бір пышақ керек бізге, окей? Бізде деген бір свеча бар. Бір свеча бар бізде. Сол есіктен табатын шығармыз. 68, 89, кетік жүр. 68, 89, да? Да. Ехала. Пошленто. Так, патрон то. Ала алмай қалын то, кетік жүр. Кетік, нормаль. 68, 89. 68. Эй! Ал, кетті мені! Игзи, нас бат... Хорошо. Пошли. 68, 89, жазын. Ано, келіп қалмасын. Байти. Эй? 68, 89. Мэ? Мэ? Неге? Әлі почините компьютер деп тұр еще әлі. Свеча табу керек. Мегіздейін, бір свеча нажақта болды міне. Таптым бір свеча. Неше свеча сенде қазір? Общий екі басында қарашы, общий шықты. А, хорошо, онда төртеуін табу керек. Жүгірек бізге. Да. Пышақ керек, бір маска керек анда фейс. Мына масканы мына адамнан алатын сияқтымыз, мына заттан алатын сияқтымыз. Тұрғы ортада. Иә. Ана бала, соның басына шешіп алатын сияқты. Мына бинт бар, окей. Жоқ, менде жүз құпа.
Хорошо, ондай болатын болса, бізге деген предметті, ритуалдың предметін атау керек и починить компьютер жасау керек. Берсе соң бәрін жасаймыз онда. Е, мына пышақты мынадан алуға болады ғой, міне, пышақты алдым, таптым ғой мен. Мынаның, е, мынаның өзінен алу керек екен пышақты. А, сіз маскасын аласың ба? Маскасы керек бізге. Так, нажмите, не дейді? Ритуальный документ тебе дагара. А мы свечи не хотим трогать. Койдем. Уларда койдем мен. Койдем на жерге. Тогда тау грек. Ин васасын коясын кин. А якин койтан якин та якин тау грек. Я як свечи тау грек кетик чур. Так, достар, осымен біздің видеомыз соңына жетті. Неге десеңіздер, мынаның осы видеоның жалғасы Мигзде болады. Мигзденің каналында екінші серия шығады, екінші части. Сол жерде деген біз осы миссияны полностью бітіреміз. Жаңа ритуалды да конца жасайтын боламыз. Мигзденің каналы описанияда болады. Кіріп, жаймен қарай берсеңіздер болады. Сендерге адыш рахмет та конца қарағандарың үшін. Мигзден, қош жүресің ба? Давайте, достар, осы видеоға лайк, комментарий, подписка, видеоны сап, пікірлерін жазып кетіндер комментарияға. Давай. Екінші бөлімін менен көре аласыздар. Давайте.